datang di kapal tanker bermata khatulistiwa. Dengan mengusung konsep vintage contemporary Mediterranean, kami akan menunjukkan beberapa ruangan. Yang pertama di main deck ini, kami akan menunjukkan kamar kru, di mana ada 7 kamar kru, dan ini adalah salah satu contoh desainnya. Di kamar ini, dominan warna yang digunakan adalah warna biru, seperti konsep umum pada deck ini yang kami terapkan, mengacu pada Mediterranean Sea. Dengan menggunakan motif khas Mediterranean di salah satu sisi dinding yang ada pada kamar ini. Dengan konsep yang ada, kami juga mendesain gangway dengan dominan warna biru dan menampilkan beberapa kemegahan pada gangway yang ada di kapal ini, seperti memasang ornamen-ornamen, lampu, dan juga karpet-karpet khas Mediterranean. Berikut ini adalah toilet and showers di mana terletak di main deck dan akan digunakan oleh 16 kru yang berkegiatan di main deck. Ada kloset duduk dan juga ada shower untuk mandi para kru. Untuk ruangan selanjutnya yang akan kita tunjukkan adalah dry store, di mana terdiri dari rak-rak untuk menyimpan bahan makanan. Lalu berikutnya ada laundry room, tempat di mana akan ada mesin cuci. Di sini kami menggunakan 4 mesin cuci dengan plus pengering. Lalu kita lanjut ke ruangan berikutnya, yaitu ada gali di main deck, di mana terdiri dari satu kitchen set lengkap dengan kompor dan oven, begitupun wastafel, dan juga ada lift hood, di mana di gali ini juga dilengkapi dengan jendela yang langsung terhubung ke messroom untuk memudahkan pengambilan makanan. Kita mulai masuk ke messroomnya. Di messroom ini kapasitas yang kami bikin di sini tuh ada 10 kursi dengan meja besar dan juga ada 2 wastafel, ada juga TV di sini. Ruangan selanjutnya yang akan kami tunjukkan adalah tele office. Dengan memadukan warna hijau toska dan juga warna kuning keoren-orenan, tele office dibuat senyaman mungkin dan sangat efektif untuk pekerjaan. Berikutnya adalah captain room. Di sini terbagi menjadi beberapa area, dan area pertama adalah ruang santai, lalu ada area kerja yang langsung menyambung pada area tidur dengan pendingin pada ruangan ini adalah AC, begitu juga di ruang santai. Lalu tersedia juga toilet khusus untuk kapten yang ada bathtubnya dan juga shower dengan menggunakan motif-motif khas Mediterranean, baik pada lantainya maupun dinding-dinding di kamar mandi maupun di area lain. Ruangan berikutnya adalah mail room, di mana masih dominan warna biru yang kami gunakan dengan beberapa furniture yang bermotif kayu yang sangat cocok dipadukan dengan warna biru. Selamat datang di booth deck kami. Di sini ada beberapa ruangan yang akan saya tunjukkan, yaitu pada ruangan pertama yang akan kami tunjukkan adalah kamar yang akan ditempati oleh kadet, di mana dilengkapi dengan fasilitas bekerja dan belajar, lemari, 1 single bed, dan juga pendinginnya itu ada AC. Dilengkapi kulkas mini dan TV. Ruangan berikutnya adalah kamar untuk si cook, di mana kami menyediakan 1 single bed, pendingin AC, dan juga ada 1 meja untuk bekerja, ada jam dinding, dan fasilitas lain. Berikutnya kami akan menunjukkan toilet di booth deck,
yang warna birunya lebih gelap daripada yang ada di main deck. Berikutnya adalah spare room, dan juga kami akan menunjukkan pantry yang ada di book deck. Desain yang kami terapkan pada pantry ini hampir sama seperti yang ada pada Galing yang ada di main deck. Begitu juga mushroom yang ada di atas. Didesain sangat formal karena ruangan ini juga bisa digunakan untuk meeting. Ada beberapa lukisan untuk menambah kesan indah dan juga ada karpet.